Шупашкарти аэровокзала кӑҫал ҫӗнетме тытӑнасшӑн. Ӗҫе ҫулталӑк вӗҫӗнче пуҫӑнма палӑртнӑ. Халӗ пулас терминал проекчӗ патшалӑх экспертизи витӗр тухать. Ҫурт сӑн-сӑпачӗ мӗнле пулассине республикӑра пурӑнакансем хӑйсем суйланӑ. Аэропорт сайтне пурӗ 5 проект вырнаҫтарнӑ. Чи нумай сасӑ пухаканни ҫакӑ пулнӑ. Тепӗр икӗ ҫултан аэропорт палламалла мар улшӑнӗ. Ҫурта тулаш тата шал енчен Андриян Николаев летчик-космонавт сӑнӗ илем кӳрӗ. Сӑмах май, аэропорт шӑпах ун ячӗпе хисепленсе тӑрать. Багаж илмелли лини те хута ярӗҫ. Тахҫанах пушӑ ларнӑ иккӗмӗш хутри пӳлӗмсене те усӑ курма пуҫлӗҫ. Реконструкци тума пурӗ 500 миллион тенке яхӑн кирлӗ пулӗ. Юсава темиҫе тапхӑрпа ирттерӗҫ, ҫавӑнпа та аэропорт ӗҫне чармӗ. Шупашкартан самолетпа халӗ тӗрлӗ хулана ҫитме пулать. Аэровокзала ҫӗнетни вӗсен шутне ӳстерме пулӑшӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра сывлӑш карапӗ, Минеральные воды, Краснодар, Новый Уренгор, Екатеринбург хулисене ҫул хывма пултарать. Аэропорта юсанӑ хыҫҫӑн унӑн лаптӑкӗ ӳсет. Халӗ 1000 пулсассӑн 5500 пулать. Унсӑр пуҫне аэропорт халӗ икӗ самолет кӑна харӑс йышӑнаять пулсассӑн реконструкцилени вара харӑс сакӑр самолет йышӑнма май парать.